Биһиги музейбыт Чөркөөхтөөҕү Саха сирин политсыннайдарын историятын кэпсиир музейбыт бу Российскай Федерация территориятын биэс гыммыттан биирин ылар сиргэ Баар музейдартан эмиэ биир саамай уникальнайдарын ньуччулуу эттэххэ, хахылыы эттэххэ саамай туох дириҥ устуоруйалаах музей буолар. Ол да иһин буолуо уопсай испииһэккэ биһиги музейбыт Российскай Федерацияҕа суолталаах музейдар ахсааннара киирэн турар. Владимир Владимирович Путин дьаһалына итини чорбот итинниктэри чорботон билэтээн туран биллэн турар музейы оҥорбут, тэрийбит Дмитрий Кононович көрүүлэриттэн мин биири этиэхпин баҕарабын бүгүн. Бу саха уонна нуучча норуота доҕордоһуутун Кини бу музей тэрийэн норуотугар, ыччатыгар кэриэс хаалларар сыаллаах этэ. Мин саныахпар ол сыалын ситтэ. Толоро сылдьабыт, сүрдээх үчүгэй музей үлэлиир. Сылга сүүрбэччэттэн тахса тыһыынча көрөөччү сылдьар. Сүнньүнэн республикабыт бэйэбит оҕолорбут, ыччаттарбыт, устудьуоттарбыт буолаллар. Ол быһыгар сүүһүнэн аҕыйах ахсааннаах диэххэ сөп, биһи сүүсүгэ киһини аҕыйах диибит, омуктар сылдьааччылар. Уонна оттон музей үлэлээбитин тухары 26 тыһыынчаттан тахса основной пуондала пуондаланна. Основной вот уопсай пуондата. Онтон основное адьас били сэдэх экспонаттарынан алта тыһыынчатын толорон эрэр. Онон музей быһыытынан бу кэлин сылларга даҕаны тэриллиэҕиттэн ыла баай музейдар ахсааннарыгар киириэн сөп диэн мин сыаналыыбын. Билиҥҥи туругунан олох хаамыытынан республикабыт тэриллибитэ 100 сыл иһэринэн нуучча государствотын дьоно-сэргэтэ буолбуппут 400 сыла чугаһаабытынан сыһыаран аттахха, ити үлэҕэ-хамнаска Чөркөөн музейа адьас бэйэтин тэриллиэҕиттэн Дмитрий Кононович былаанын быһыытынан көрө сытар диэхпин баҕарабын. Ол да иһин буолуо, бу биһиги музейбытыгар биһиги республикабыт салалтата болҕомтото улахан. Итиннэ өссө бу кэлин бириэмэҕэ наһаа туох диэххэ сөп үлэ-хамнас бу Георгий Дмитриевич өттүттэн ыытыллар. Саха государствоты республикатын республиката Саха сирин олохтоохторо былыргы төн олохтоохторо ыраахтааҕылар Россия Оҕо илин эҥэр сирдэри баһылааһыҥҥа үтүөтүн-көмөтүн үөрэтэн «Пути великих свершений» диэн улахан научнай үлэни таһааттаран ити биһиэхэ инники үлэбитигэр научнай база этэргэ дылы инник буолар төрүт улахан материал оҥоһуллан Билигин биһиги республика баһылыга Айсен Сергеевич этэн турар. Бу 19 сыллаахха эһиги бу боппуруоска күүскэ үлэлиэххитин наада диэн экспозицияҕытын байытыаххытын наада, ис хоһооҥҥутун дириҥэтиэххитин наада диэн аҥардас полицейнайдары көрдөрүүнэн көрдөрүү хайысхатынан эрэ буолбакка, билигин бу нуучча государствотыгар Саха сирэ оруолун нуучча государствотыгар субъект быһыытынан урукку туох 1638 сылтан уезд буолуохтан ыла историяны көрдөрөргө сорук сорудах биэрэн турар. Билигин үтүө биһиги үлэлээбиппит, үлэлии сылдьабыт. Ол гынан баран биллэн турар үчүгэй былааннар, эдьиийбитигэр туппут, бигэргэтиллибит үлэ-хамнас. билигин туохтарын программаларын дьиннээхтик бигэргэтэн оҥоро иликпит. Ол гынан баран үлэ бара турар, бэйэбит күүспүтүнэн ити хайысхаҕа объектарбытын экспозицияларын уларытыыга тиэмэтин ханнык тиэмэҕэ ананалларын чуолкайдааһыҥҥа уже бэйэбит илиитигэр туппут докумуоннардаахпыт. Онон адьас үлэ барбат диэн этэр эмиэ табыллыбата буолуо. Уопсай туохха казактар 32 сылтан кэлиилэриттэн ыла биһиги сорук быһыытынан туруорунабыт. Айсен Сергеевич этиитин олоххо киллэриинэн итиннэ олохтоохтор Бу саха дьоно биһи өбүгэлэрбит тугу оҥорбуттарын, тугунан көмөлөспүттэрин бар дьоҥҥо экспозициялаан, быыстапкалаан, чуолкайдаан биэриэхтээхпит, көрдөрүөхтээхпит. Итинник этэн туран, уопсай туох музей туругар тохтоотоххо, биһиги музейбыт оттон билэргэ курдук Дмитрий Кононович ол да иһин күүскэ ылсыбыта. Историянан оҥоһуллубут бэйэлэрэ историческай объектар буолаллар. Олорунан сүрүн туохтара объектара бары историческай дьэннээх оччотооҕу дьон олорбут, үлэлээбит эн-мин дэспит сирдэрэ буолар, объектара буолар, балаҕаннарбыт, бабаарыналарбыт, ураһаларбыт. Уонна хаамай интэриэһинэйэ ити төһө да дьыл-хонук сыл дьыл үйэлэр ааспыттарын иһин икки атах былыр суорнумаллаан илиитигэр киириэхтэригэр дылы кэмҥэ сүрдээх харыстаан уокка күөскэ биэрбэккэ уо хааргылларбакка ыраах тэйиччи алаастарынан турар кэмнэригэр сүрдээх харыстаабыттарын бэлиэтиэхпин баҕарабын. Ити биллэн турар биһиги ыччат өбүгэлэрбит историятын харыстааһын бу улахан омуктар бэрэстэбиитэллэрэ олорбут дьиэлэрин ытыктааһын кинилэргэ кинилэр үтүө үтүөнү дьайбыттарын элбэҕи оҥорбуттарын өйдөөһүн өйдөөһүн түмүгэр кэриэстэбил объектар быһыытынан этэргэ дылы урукаттан ити харыстаммыттар эбит диэн толкуйдуубун. Онуттан билигин бу Дмитрий Иванович музей оҥорон бар дьон илиитигэр государство илиитигэр биэрэн өссө харыстыыр, өссө үйэтитэр условияны оҥорбут эбит. Ол гынан баран мас тутуулар айылҕа сокуонун быһыытынан эмэҕирэн, эргэрэн иһэллэр. Инньэ гынан ити балаһыанньабытын 2019 сылга Айсен Сергеевич таба көрөн, дьиэ кэргэнинэн сүбэлэһэн, үптэрин биэрэн, бу ааспыт 2020 сылга реставрациялатан турар, 19 сылга реставрациялатан тураллар. Уонна үрдээх үчүгэй хамсааһыны республикаҕа хаҕалаабыттара. Ити реставрацияланан ханна да үктэл мас миэлиссэни реставрациялаан бу республикаҕа памятниктары харыстыахха диэн хамсааһыны тэрийэн миэстэтиттэн хамсатан 2020 сылга биһиги үс объегы попечителлэр күүстэринэн килэр үбүлээһиннэринэн килэр материалларыгар өрөмүөннэттибит. Онно хаамай мин махтанарым диэн барыларыгар Ол гынан баран итиннэ хаамай махтанарым диэн хайдах эрэ чэ айылҕа бэйэтэ эмиэ туохтуур эбит тэрээһин өттүгэр бурдук буоллун диэбит курдук кадрдары баар гынар эбит. Биһигиттэн тутулуга суох Еруев Вячеслав Васильевич реставратор буолан Москваҕа тиийэн үөрэнэ охсон кэлэн бу дьыаланы ылса сылдьар эбит бэйэтэ. Онон ити попечителлэр үптэригэр астарыгар ити кини көҥүллээх буолан ити объектары балайда үйэлэрин уһатар үлэни хамнаһы ыытта диэн бүгүн этиэхпин баҕарабын. Попечителлэр тустарынан эттэхпинэ манна Айсен Сергеевич дьиэ кэргэнин инициативатын урут саамай урут биһиги налоговай республикабыт налоговай службатын үлэһиттэрэ салайааччылары өйөөтүлэр коллектив инньэ гынан кинилэр күүстэринэн кинилэр үптэринэн Алена Афанасьевна Федорова тэрийиитинэн эмиэ саха омукка номоххо киирбит бэрт кэрэхсэбиллээх 1867 сыллаах тутуу мас ураһа реставрацияланна. Ити мас ураһа туһунан киһи элбэҕи диэн сөп, ол гынан баран ити туһунан кэпсээн мин мас ураһаны оҥорууга бу улахан коллектив булсан, сөптөөх үп көссөн, көстөн уонна анал реставрациянан ыытар биригээдэлээх, киһилээх, салайааччылаах Герой Вячеслав Васильевичтаах буоламмыт бэрт хоккутук итини тэрийэн ыыттыбыт. Онон мин ити ааттаабыт дьоммор, коллективтарбар бу объегы, объектары быйыл үс объект диибин, ити үс объектары оҥорууга итиннэ кыттыбыт дьоҥҥо дьэ ис сүрэхпиттэн музей салайааччытын быһыытынан махтанабын. Иккиһинэн, бэйэбит испититтэн улуус попечителлэрэ эмиэ арыый кыахтаах тэрилтэлэрэ үлэлииргэ баҕалаахтар. Айсен Сергеевичтаах хамсааһыннарын өйүүллэр. Ол өйөөһүн быһыытынан оттон быйыл бу ааспыт сылга сүүрбэ сылга Бочонин Иван Иванович коллектива Таатта Автодор Эдуард Карлович Пекарскай Дьиэрэннээххэ турбут Эдуард Карлович Пекарскай бэйэтэ 18 сыл олорбут дьиннээх балаҕанын өрөмүөннэттилэр. Онон эмиэ дьэ ити балаҕаммыт аны билигин ардахтан, хаартан куттаммат балаһынньалаах. Өссө да инники кэмҥэ биһиэхэ тирэх буолан биһи үлэбитигэр көмөлөһөн үлэлиир турукка киирдэ. Адьас улахан буорту туох өттүнэн техническэй өттүнэн буорту буолбут материаллара барыта сытыйбыт, эмэҕирбит дьиэбит уоппут Трощанскай балаҕанын саҥардыыга эмиэ үлэ Биһиги эдэр предпринимателлэрбит көмөлөрүнэн килэр үптэригэр ыытылынна Большаков уонна Могдоев куораттар. Килэр үптэригэр астарыгар ким Руслан Васильевич Васильев тэрээһининэн культура үлэһиттэрин күүһүнэн, атыннык да культура волонтердарын күүһүнэн, ити волонтерскай хамсааһын күүһүнэн тэриллэн эмиэ өрүмүөннэннэ. Эмиэ хаҥатыгар түстэ, эмиэ билигин ардахтан, хаартан туох диэххэ сөбүй куттаммат туруктаах объект буолла. Онон дьэ биһи 2020 сылга итинник үс объегы бар дьон көмөтүнэн итинник саҥаттыбыт диэн этиэхпин баҕарабын. 2021-гэ былааммыт элбэх. Дьиҥэр билигин Олоҥхо балаҕанын бу үүммүт сылга уонна алта кырыылаах поварня диэни уонна Ионов Всеволод Михайлович балаҕан оскуолатын өрөмүөннүөхтээхпит. Итиннэ үбүлээһиҥҥэ попечителлэр эмиэ көстөн тураллар. Ол ону кылгастык эттэхпинэ, холобур, алта кырыылаах поварняны биһиги республикабыт биир ытык киһитэ, дьиэ кэргэнэ, оҕолоро, уруулара ылынан алта кырыылаах поварняны Тарбаахов Иннокентий Иннокентьевич дьиэ кэргэнэ оҥотторуохтаах. Иккиһи үбүлүөхтээх. Иккиһинэн тугу олоҥхо балаҕанын туох оттон үчүгэй кэпсэтии уонна уопсай докумуоннаһыы сөбүлэҥ быһыытынан Ероев Вячеслав Васильевич дьиэ кэргэнэ үлэлиир коллектива итини үбүлүөхтээхтэр. уонна тутуохтаахтар. Үһүс объекпыт Всеволод Михайлович Ионов Балаҕан оскуолатын биһиги оройуоммут биир улахан коллектива Харбалаахтааҕы чох карьера төлөн кини салайааччыта Прокопий Дмитриевич Рахлеев ылсан эрэр. Онон ити ити да биһиги бу кэлэ сылга дьэ үлэни ыытарга эрэл баар диэн бар дьоҥҥо иһитиннэриэхпин баҕарабын. Түмүкпэр этиэм этэ, уопсайынан биһиги 28 улахан историческай объектардаахпыт. Онно билигин попечителлэр боппуруостара өссө улаханнык чуолкайдана илик. Онон дьэ төрөөбүт республикам министерстволара, үлэлэрин коллективтара, производственнай билигин улахан тэрилтэлэрбит коллективтара, салайааччылара бу үлэҕэ бэйэлэрин кыахтарынан активнайдык кыттыахтара. Уонна бу норуоппут баар-суох музейын иккис тыыннаан кэлэр көлүөнэҕэ дөссө үчүгэйдик үлэлиир-хамсыыр гына оҥорон оҥорууга активнайдык кыттыахтара диэн эрэнэбин, ыҥырабын, көрдьүһэбин. Оттон билигин музей дьыалата бу улуу сырыылар чэрчилэринэн диэн экспедиция баар эбит. Ол дьыалатынан бу хайда эрэ ол музей онон хайысхаланы онно туох санаалардаах эбиэги? Биһи итиннэ тон ити киириибэр эппитим курдук пути великих совершений диэн ньуччалыы ити Георгий Дмитриевичтээх кинигэлэрин хүннүнэн биһи билигин ити Якутия паспорт царской России в освоение дальневосточных земель диэн программанан сыһыаран былаан бөҕөнү оҥоһуннубут диэн эттим. Ол гынан баран ити былааннарбыт билигин кураанахтар. Баарына этэбин. Правительствонан даҕаны, министерствонан даҕаны бигэргэнэ иликтэр. Итини таһынан үбүлэнэллэрэ наада. Тоҕо диэтэххэ, аҥардас биир музей иһинэн оҥоһуллар дьыала буолбатах. Итиннэ биһи көрдөһүүбүт былааммыт чуолкай, барыта оһорулла сылдьар. Барыта бэйэбит салалтабытыгар Ярославскай музей директоры Бугаев Николай Дмитриевичка бэриллэн турар. Онон итиннэ улахан кэпсэтиилэр буолуохтарын баҕаран, ааспыт сылга сылы быһа правительственнай чааска дьөспүтүм. Ону аккаастаабаттар, оҥоруохтарын сөп дииллэр, ол гынан баран ити дьаҥ мэһэйдээтэ быһыылаах, үчүгэй дьиннээх правительственнай чааһы ити боппуруоска биһи музейбыт проблематыгар ити тиэмэҕэ ыыта иликпит, ыыттара иликпит. Ону мин үлэм итэҕэһинэн көрөбүн. Итинник итиннэ правительство таһымыгар таһааран Ил Түмэр таһымыгар таһааран көрдөхпүтүнэ биһиги бу үлэбитигэр республика научнай тэрилтэлэрэ, үөрэхтэрин тэрилтэлэрэ уонна туһааннаах министерстволар быһаччы кыттар эбээһинэстэниэхтэрин баҕарар этим. Онон ити правительственнай чааһы билигин даҕаны ыытарга да көрдөһөбүн. Уонна эһигини бу туох ити этэр тиэмэбитинэн Саха сирэ ньучу государствотыгар илин эҥэр сирдэри баһылааһыҥҥа туох көмөнү оҥорбутун көрдөрүү суолунан ити хайысханан үлэлииргэ биһи бэлэммит. Ону бу да көрдөхпүнэ туохтан 1632 сылтан үтүө казахтар кэлиэхтэриттэн биһиги Сахабыт сирин оччотооҕуга ыраахтааҕылар Россия бу Якутский округ диэн 1668 сылтан билиниэҕиттэн ыла 1775 сылга провинция диэҕиттэн ыла Якутская провинция диэҕиттэн ыла манна биһиги өбүгэлэрбит тугу хаһан хайдах көмөлөспүттэрин биирдии тугунан түгэннэринэн. Балай да дьон сэргэ кулгааҕар киирэр гына, дууһатыгар хатанар гына көрдөрөр баҕалаахпыт. Ол сүрдээх уустук дьыала, дьиҥэр. Ол гынан баран биһиги баагын эппитим курдук биһиги туохпут музейбыт сүрүн объектара историянан бэйэтинэн оҥоһуллубут объектар. Онон итини итиннэ биһиэхэ ханнык эрэ хайа эрэ өттүнэн чэпчэтии баар. Биһиги сурун оҥоллоон оҥорбут туппут объектарын тугун да уларыппакка эрэ итини ити ис хоһооно итиннэ эбэн биэрэр биэрэр эбээһинэстээх курдук көрөбүн. Онон бу эһиги үрдээх үчүгэй үлэни-хамнаһы тэрийэ сылдьаҕыт. Бу үлэ-хамнаска эһиги ханна да сылдьыбыккыт иһин биригээдэ диэхпин баҕарабын. Биригээдэ коллектив наар Чөркөөх музейын умнубаккыт. Күн бүгүнүөр дылы ити Сахалиҥҥа көстүбүт ньиэп аҕалаҥҥыт бэлэхтээтигит. Мин итиннэ Георгий Дмитриевичка улахан махталлаахпын уонна бу боппуруоһу сүрүннээн республикаҕа Россияҕа кини көтөхтө. Мин Тургенев аатынан библиотекаҕа презентацияҕа сылдьан турабын Михаил Ильич Николаевтыын. Онно этиллэринэн, онно истибиппинэн Россия учуонайдара онно кэлэн кыттыбыт общественнай деятеллэр сүрдээх сүдүк этэн тураллар. Мин ону умнубаппын. Бу Россия саамай кыраһыабай историятын хаба сылдьар эбиппит. Ону дьэ бу таһааран эрэргит үчүгэй диэн, бу наадалаах диэн. Оттон бүгүҥҥү харахпынан көрдөхпүнэ, өйбүнэн санаабынан сыаналаатахпына, биһиги Россияны кытта историябытын төһөнөн этэргэ дылы кырдьыгынан ыччаппытыгар оҥорон хаалларарбыт, кэпсээн хаалларарбыт. Булгуччулаах быһыылаах, буолбатах булгуччулаах. Тоҕо диэтэххэ, биһи Россияны кытта түөрт сыл, сыл курдук олорон төрөөбүт тылбытын сайыннардыбыт. Биһи норуоппут үөрэҕирдэ, биһи норуоппут бэйэтэ литературалаах, бэйэтэ телевидениелээх, бэйэтэ государственнай туохтары барытын тутан кэллэ. Онон бу боппуруос кэнникитин даҕаны билиҥҥи интеллигенция үлэлиирбит, билиҥҥи дьон кырдьаҕастар үлэлиирбит наада. Тэтирдик.